Дьэ саҕалаатым, наконец-то. Кып-кырачаан, конечно, бутугум станогум вообще 30 эрэ сантиметр туохтаах, итого мантан быһыллан-быһыллан өссө кыччыыра буолуо. Бу инникитин оҥортум, быалаатым. Бу маннык улахан туохтаахпын. Бу удобно баайа эбиттэр. Өссө мантыката наконечника буоллаҕына туох плоскай буолан, чубаты киирэр эбит. Тимир туохтар бу мононить уонна буоллаҕына бу дугообразнай иннэннэн эмиэ бу хаамай кыратынан тиктим. Бу сип-синньигэсчээн булуур өҥнөөх туохтарым аталлар, хараҥа оҕустар. Онно бу түргэн үлүгэрдик манныгы оҥорордум. Онно маны сөп буолар буолуо. Уонна бу суоннарым ысталлар. Вот. Маннык буолла пока что блин өссө көрүн бэйэтэ да кыра хаалла. Хочу маны куйуу тахсан кэлэ дьүкүн курдук. Маннык тахса дии санаабатаҕым просто маннык ылан халҕаан киирэн барбытым. Өҥүм даҕаны пока маннык эрэ өҥнөр буоллахтара дии билигин хайдах баарынан оҥорон иһэбин. Вот. Иначе булла дипо. Ол бүттэ, конечно, манан кыратык хуйлуон надо все. А так барыта буолан бүттэ. Бу типа лицевой буолар. Туохтарын бартын кырыйаммын. Уже араартата симэммин. Бэлэм буолла. Түмүтү бу Курдук олбох, харысхаллаах, панно оҥоруллар олбох диэххэ кыракый размера маннык чуба подарочный коробка угабын көрдөрү Бүк тутунуктум. Онон хаалла. Имиллибэтин кумуллубатын курдук маннык сөптөөх коробкалаабыт. Оннук бу лаахтанан буһан-хатан диэбиккэ дылы шкатулочка роза маннык туох төгүннэх Эргитэн биэриэххэ наада эбит. Вот. Маннык үчүгэй подарок. Бу курдук шкатулочка, ручная работа. Самое главное бу бэлэх леди. Ону соҕотох буолбатын диэммин маннык аллара олбохтон биэрбитим. Ону ситэрэн оннук шкатулочка тахсан кэллэ эмиэ. Маннык. Да, большое спасибо. Я как раз же очень хотел такой коврик именно личный. А, да, буди личный. Да. Это как раз планы эти тухтилери. Ну, как это дополнение вышло. Он в Ублисель. Я же тебе обещала тогда. Только он этот литуом карабулан. Станом карабулан панно кудубалалла. Ди? Ага. Ага, ди пятини тахсан кэлбитэ, причем уруһуйа. Да? Ага.